18-гӀа хьадис. Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, Абу ХӀурайратера ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама къала, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Ама яхша аллази ярфаӀу раъсаху къаблал имами?» Ца кхоьру техьа ламазехь имамел хьалха шен корта хьалатаӀош верг, ан юхьаввилаллаху раъсаху, АллахӀа шен корта берзабаре, раъса хьимарин, вира коьрте. Вуьшта аьлча, ламазехь имамел хьалха шен корта хьалатаӀош верг, имамел хьалха лоьлхуш верг, имам хьалатаӀале хьалатоӀуш верг ца кхоьру техьа АллахӀа шен корта вира коьрте берзабар? Бохург хӀун ду? АллахӀа шен делла долу кхетаман ниӀмат дуй, АллахӀа шен белла болу кхетам, шен делла долу хьекъал, и дӀа а эцна, цул тӀаьхьа ша вира санна хилийтарх ца кхоьру техьа и? Муттафакъун Ӏалайхи, хӀара хьадис Бухари, Муслима сахьихь хиларехь барт хилла хьадис ду.